Hadi be, hadi be. Günaydın. Günaydın uykucu. Saat kaç oldu? Oo, gün bitti gün. Bu nasıl uyumak ya? Ya sen şimdi bana bakma, zaten yeni uyandım, kim bilir ne haldeyim. Tam ben de onu diyecektim. Keşke evlenmeden söyleseydin uyanınca böyle göründüğünü, bir daha düşünürdüm. Ha. Bu da gelmiş sabah sabah benim açığımı arıyor başımda ya. Hadi kalk kalk kalk. Ah. Ya inanmıyorum, sen bana kahvaltımı hazırladın. Elimizden geldiğince. Yani bu pek öyle hayalimde yatağa getirilen kahvaltı gibi değil ama... özellikle de şu sallama çaylar. Alışma diye onlar. Hem sana bir gün dağda çay demlediğimiz kara demlikle bir çay yaparım. Tamam. Ne yapıyoruz bugün? Dönüyor muyuz Karabayır'a? Benim ufak bir işim var. Sen biraz dinlen. Ne işiymiş o? Tüm sen uyuduktan sonra birkaç koli buldum. Farklı isimlerden, farklı adreslerden bir sürü para gönderilmiş. Annem hiçbirine dokunmamış tabii. Son kolide bir adres buldum. Avrupa yakasında bir yer. Gidip bir bakacağım. Belki baba... Agi hakkında bir şeye ulaşırım belki. Tamam, süper. Ne zaman çıkıyoruz? Sen burada bekliyorsun. Senin gelmen doğru değil Bahar. Orası o aşağılık teröristin mekanı olabilir. Sen bekle, ben gideceğim. Hani sen benim gözü karalığıma aşık olmuştun? Sen burada kal. Ben gidip geleceğim. Ya tamam, beraber gider geliriz. Şu şahane kahvaltımızı bitirelim de çıkarız hemen. Peki tamam. Nile sen boş zaten. Ya kepekli ekmek yok muydu ya? Sonra bıngıl bıngıl oluyorum. Söylenme ya artık, hadi söylenme. Efendim Nazlı? Bahar, ne haber? İyidir, ne olsun, İstanbul'dayız. Ya baksana, ne diyeceğim sana. Biz dün babamla konuştuk. Babam çok olumlu karşıladı. Biz de annemle acayip gaza geldik. Mekan bakıyoruz şimdi. Hani valiyle konuşuyorduk? Buradan da oraya gideceğiz işte. Bahar mı? Ver. Bahar'cığım, valla biz bir yer bulduk. Biraz eski ama adam ederiz gibi. İyi tamam. Biz bir başlayalım da her şey hallolur. Valla ben beğendim, fena değil. Merkeze de yakın. Tamam, süper. Gece dönünce konuşuruz. Tamam, biz Vali Bey'le görüşmeye gidiyoruz. Tamamdır, haber verin bana. Tamam canım, görüşürüz. Durdu. Güzel. Mekanımızı bulduk desene. Aynen. Alo komutanım. Dinliyorum avcı. Yerlerini tespit ettik. Size konum bilgisini geçiyorum hemen. Tamam, biz de bölgeye intikal halindeyiz. Allah'ın izniyle birazdan oradayız. Anlaşıldı. Var mı bir şey? Bura ne biçim yer? Bana
Bura bomboş. Sinyalin hareket etmediğinden emin misin? Eminim. Gidip bir kontrol edelim. Bunlar vericiyi bulup bize tuzak falan kurmuş olmasınlar? Şimdi anlarız savcı. Bu röportajcılar da çok işimize yarayacak. Sakın berbat etme. Merak etmeyin Sayın Büyükelçim. Oyunculuğum fena değildir. Hazırsanız başlayalım. Başlayalım güzelim. Hazır mıyız? Hazırız. 3, 2, 1, kayıt. Mücadeleniz nasıl başladı? Nasıl girdiniz bu savaşa? Açıkçası ben buna savaş demek istemiyorum. Doğrusunu isterseniz bu savaş sözcüğünden pek de hoşlanmıyorum. Çok küçük yaşımdan beri haksızlığa, gözyaşına, kan görmeye dayanamayan biriyim açıkçası. Bugüne kadar nerede bir haksızlık görsem karşısında oldum. Galiba beni bu mücadeleye sokan da sanırım bu özelliklerim oldu. Görünen o ki son dönemlerde bölge halkı da sizin arkanızda yer alıyor. Onları sürekli koruyup kolladığınızı söylüyorlar. Onlar için çok önemli bir figür haline gelmişsiniz. Sağ olsunlar. Ben bu mücadeleye onlar için girdim. Açıkçası bölgede şiddet yanlısı çok fazla insan, çok fazla grup var. Üzülerek söylüyorum. Özellikle Türkler. İnsanlarımıza saldırıyorlar. Biz de bu şiddet dolu ortamda bu savunmasız insanları elimizden geldiğince korumaya çalışıyoruz. Ve tabii bunu yaparken elbette şiddete başvurmamaya çalışıyoruz. Çünkü öncelikle biz mücadelemizi temiz vermek istiyoruz. Ama bu mücadelenizi silahlarla yapıyorsunuz. Yaptığınız eylemlerde birçok sivil kaybı yaşandı. Bunlar için ne diyorsunuz? Biz bugüne kadar hiçbir eylemimizde sivillere hedef almadık. Bize terörist diyorlar. Ama bizi tanıyanlar iyi bilir ki terör bizim bu hayatta yan yana geleceğimiz en son kelime. Bahsettiğiniz eylemlerin hiçbiri bize ait değil. Tamamı bize atılan iftiralar. Çok yakınız. Buradalar. Al bak. Tam isabet. Tam isabet de bomboş arazi. Mekan neresi? Mağara falan olmasın? Sanmam. Burada o füzeleri saklayabilecekleri büyük bir mağara yok.
Ne oldu? Sinyal uyanmışlar. Bizi yediler. Ne diyorsun sen ya? İncin top oynuyor. Gidip şuraları kontrol edelim. Ne kadar kaldı Çaylak? Yaklaşık 1 kilometre komutanım. Bu aletin ışınlanma özelliği yok mu ya? Yok komutanım. Ne anladım ben bu işten? Böyle bir düğmesi olacak. Basacaksın, operasyonun göbeğindesin. Ama bunun kesin versiyonu eskidir. Merak etme. Yeni güncelleme ile ışınlanma özelliği gelecektir. Yalnız güncelleme versiyon filan ağzınıza hiç yakışmadı be komutanım. İşte teknolojik hayata ayak uydurmaya çalışıyoruz. Hepsini aynı cümle içinde kullanmazsanız daha çabuk alışırsınız komutanım. Hay arkadaş. Bir biz cahiliz yani, öyle mi? Hadi. Dayıoğlu, ne oluyor? Nerede bu herifler? Vericiden sinyal geliyor mu hala? Geliyor, çalışıyor. Dur bir dakika. İlerliyor. Ulan her baktığımda ilk defa görüyormuş gibi heyecanlanıyorum şunlardan ya. Götürüyor muyuz abi? Bu kadar toprak altında kaldıkları yeter. Artık işe yaramalarının vakti geldi. Bu 8'i de gereken yere gönderin. Nerede bunlar? Dur bir arayalım. Ha, geliyorlar. Komutanım hoş geldiniz. Eyvallah. Bir problem mi var? Var komutanım. Füzeleri yerin altında saklıyorlar. Gömmüşler mi komutanım? Gömmemişler ama mahzen gibi bir şey. Pek derin değil, hala sinyal geliyor. Ama geniş bir mahzen. Giriş çıkış. Girişi var. Ama çıkışı var mı bilmiyorum. Abi ne yapacağız? Ne yapacağız var mı oğlum? Gidip temizleyeceğiz. İçeride kaç kişi var? Mekanın durumuna henüz bir şey bilmiyoruz. Sürprizlere bayılırım aga. Keşanlı haklı. Girmekten başka çaremiz yok. Girip temizleyeceğiz. Sonra bombaları yerleştirip çıkacağız. Çaylak. Hazırlanıyorum komutanım. Tamam o zaman.
Çaylak hazır olunca giriyoruz. Avcı, Ateş, siz de kamuflajlarınızı giyin. İyi misin? Bilmiyorum. Geldik sayılır. Komutanım. Nasılsın Yavuz? Nasıl oldun? İyiyim komutanım, sağ olun. Bir şey bulabildin mi? Dün annemin evindeydim. Bir ipucuna rastladım. İstanbul'da bir iş yeri adresi, oraya gidiyorum şimdi. Yavuz. Şu an görevde değilsin. Sakın bir hata yapma. Merak etmeyin komutanım, bir bakıp çıkacağım. Belki posta kutusunda falan bir şeyler bulurum. Tamam. Sen yine de dikkatli ol. Komutanım, siz nasılsınız? Bizimkiler iyi mi? Sen burayı merak etme. Herkes de iyi. Allah'ın izniyle şu soruşturma tamamlanınca sen de timin başına geleceksin. İnşallah komutanım. Allah yardımcınız olsun. İnşallah Yavuz. Yanlarında değilsin diye için yiyor değil mi? Hepsi aslan gibi, benle ya da bensiz fark etmez. Benim içimi yiyen onların yanında olamayışımın nedeni. Geçecek hepsi. Beraber atlatacağız. Son olarak geçen hafta Türk F-16'larının bir canlı bomba eğitim kampını bombaladığı açıklandı. Bunların hepsi iftira. Ben şahsen hiçbir şiddet eyleminde bulunmadım. Asla, asla, asla reddediyorum. Bunlar bize atılan iftiralar. Daha önce de atıldı. Atılmaya da devam edecek. Dediğim gibi ben bu mücadeleyi sadece ve sadece masum insanlarımız için veriyorum. Ve onlara zarar verecek her ne olursa olsun karşısında ben varım. Buna inanabilirler. Yine söylüyorum. Geçen hafta birçok baskın yapıldı. Yüzlerce insan öldü. Onların haber ajanslarına bakarsanız bu eylemleri de biz gerçekleştirdik. Onlara sorarsanız biz teröristiz. Bunlar yıllardır yazılıp çiziliyor. Açıkçası biz bu iftiralara çoktan alıştık. Peki bu içinizdeki mücadele arzusunu öldürmüyor mu? Aksine bizi daha da güçlendiriyor. Mücadelemize daha da dört elle sarılmamızı sağlıyor. Hiç kimsenin bu mücadeleyi leke sürmesine izin vermeyeceğiz. Geçen hafta kaybettiğimiz insanlar için çok üzgünüm. Keşke vaktinde yetişebilseydim. Tek bir insanın bile ölmesine izin vermezdim. Pardon. Son olarak bölge halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı? Şunu bilmelerini istiyorum. Ben onların içinden biriyim. Ben onlar için bu mücadelenin içindeyim. Türklerin başlattığı bu savaşta ben de karımı, çocuklarımı, sevdiklerimi kaybettim. Ama bunu asla bir intikam mücadelesine çevirmedim. Durumu asla kişiselleştirmedim. Tek dileğim halkımın bir an önce özgürlüğüne ve özlediği huzura erişmesi. Ve bunun olabilmesi için bilsinler ki ben kanımın son damlasına kadar vermeye hazırım. Arabaları kontrol etmiştik biz. Bir daha edin. Hadi. Hadi.
temiz. Hadi. Bismillah. Adres burası. Bir bakıp çıkacağız Bahar. Sözümden çıkmak yok, tamam mı? Tamam, söz. Ses yok. Kimse yok galiba içeride. Hadi gidelim. Bahar, ne yapıyorsun? Hiçbir yere dokunma demedim mi? Ya tamam, özür dilerim. Saksının içinde buldum anahtarı.
Baksana içeride kimse yok galiba. Siz notlarınızı bize iletirseniz biz de gereken düzeltmeleri yaparız. Olur tabii, çok memnun oluruz. Biz şey yaparız onların hepsini. Bizim için özellikle Çolak Bey'in o sivil kayıplarından bahsettiği yer çok kıymetli bizim için.
Yavuz, bunlar... Eski okul üniformam. Küçükken bu arabayla ne kadar oynardım biliyor musun? O iğrenç dünyasında bir de bizim özlemimizi yaşamış. Yavuz, sakin ol. Hadi gel çıkalım artık buradan. Onun yüzünden öldürdüler. Annemi onun yüzünden öldürdüler. Belki bu söylediğime kızacaksın ama... belli ki annen de seni de çok seviyor. Onca insanın canına kıyan adi bir terörist sevgi besler mi? Ben sadece... yani... anneni o öldürmüş olamaz. O öldürmediyse bile sebep oldu. Onun gibi bir adamın ne kadar düşmanı vardır biliyor musun? Hadi gidelim. Beni mi arıyorsun canım benim? Seni elimden kimse alamayacak Agah. Küçükken de böyleydi. Kararlı ve inatçı. Sakın, sakın. Kararlılığını annenden, gözü karalığını benden almışsın oğlum. Bana oğlum deme lan. Bana oğlum deme. Senin gibi adi bir adamın oğlu olduğum için utanç duyuyorum. Duydun mu beni? Peki. Peki Yavuz Üsteğmen'im. Öfkelisin anlıyorum. Ama yapacak bir şey yok. İkimiz de ayrı taraflardayız. Karşıma çıkmayı yeter. Eğer bir daha karşıma çıkacak olursan... sadece bıçağımı kullanmam. Oğlum olman umurumda bile değil. Merak etme. Bir daha karşına çıktığımda ellerini bile kullanamayacaksın. Kelepçeli olacak.
Seni adalete teslim etmek benim boynumun borcu. O zaman önce aşağıdaki heriflerden kurtulman lazım canım benim. Hadi. Bol şans size. Sarı çocuk. Sevgili büyükelçime bak sen. Şimdi sakın korkma, dediklerimi yap, tamam mı? Korktuğumu kim söyledi? Tamam, yukarı çık. İlk bulduğun yere saklan. Sen ne yapacaksın? Ben burayı halledeceğim. Yukarı çıkıyor. Tamam sen yukarı git. Temiz, temiz. Bir dahaki sevkiyat köyün 2 kilometre dışından olacak. Tamamdır abi. Ne oluyor lan? Çık bak! Füzeleri buldum komutanım. Çok kalabalıklar. Efendim adamımız arıyor. Agah'ın mekanına geldik. İçeride biri var. Kim? Kim var? Tanıdık biri. Yavuz Üsteğmen.
Bir sıkıntı mı var orada? Yavuz Üsteğmen. Mekandaymış. Ne? Ne işi var onun Agah'ın mekanında? Agah ve Sarı, öyle mi? Agah ve Sarı. Ben size dedim ama değil mi? Ha? Burnuma iyi kokular gelmiyor dedim. O Agah'a güvenmiyorum demedim mi? O şerefsiz şu anda o Sarı'yla işbirliği bile yapıyor olabilir. Yine mi benden bahsediyorsun canım benim? Abi Türk askeri bunlar. O füzeleri almamalılar. Bence sen o füzeleri unut. Çünkü ortalık çok fena. Eğer buradan çıkarsan delik deşik olursun. Onun için derhal buradan gitmelisin. Ne yapıp edip herifleri gebertin. O füzeleri buradan çıkarmamız lazım. Elimizden geleni yapıyoruz. Elinden gelenin daha iyisini yap lan! Ya da buradan canlı çıkma. Çaylak ne durumdasın? Burası tamam komutanım. Tamam. Hadi. Keşanlı koru beni. İyi misin? İyiyim komutanım. Aniden çıktı şerefsiz. Hadi çıkıyoruz. Hadi dersiniz. Komutanım, siz çıkın. Çaylak, hemen çık. Komutanım. Çaylak. Hadi. Emredersiniz.
Uzaklaşın! Hafız! Hadi uzaklaşın buradan! Hafız! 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 Dur. Hafız! Hadi. Çabuk. Sıkışmış, açılmıyor. Hafız! Hafız! Geliyoruz Hafız, buradayız. Duyuyor musun? Hafız! Hafız geliyoruz, duyuyor musun Hafız? Uzaklaşın buradan. Uzaklaşın. Ne dedi yanlışlıkla, cızırtı var. Abi patlatacak galiba, hadi. Abi hadi açalım şunu, hadi. Hayır! Yapma Hafız! Dayan Hafız, dayan! Uzaklaşın dedim. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Bağır, iyi